Dissolve! Dissolve! Unasemaje baba? Upeleke. Hivi sasa nataka niende. Na wewe ende kabisa. Niende? Nikupe njia. Nipatie njia baba. Pita huko. Yeah, man. You go, you can nirudi. Yeah. Yes. I'm coming back. Yeah, I go to stay here. Because me sitting there. Yeah. Nusu kunshira. Urazi kono sina kugomora. Bis. Wende spita hii. No, I'm going at home, you know? Yes. Na hivi vitu vyako. Vitu vyangu. Man, wewe era. Umugirire kiri kuko sponsor nemeye kuyimuha. Abandi muri tera gateka. Kiri ku ni mdogo. Anatoka hivi ukaamini nitoka chenda kuicha ndakisi. Mimi naenda. Sasa niache. Si wende ndogo. Niende ndogo. Ndogo. Naenda mkubwa. Ndiko ndashaka gusponsoriza abaririmbyi ba gospel. Aba gospel ahura himvye shitabi rirakugeza ahantu. Imagine nk'ubu aruvira twamuhaye kwamamaza itabi muri gospel. Kwamamaza company itabi. Abandi muri tera gateka. Inzoga nizibiye uzivanze. Dissolve! Dissolve! Yisanga bisaba kumena bimitaye myinshi. Kubera? Agimitaye. Si buri muntu wese. Abantu turira ibintu nane. Urazujanye itabe hari yarasta. Hari umutekano kwiye, umutekano w'igiruzura. Niryo juru nyambari we wowe uritwara. Ahubwo hinge gatoya ndasotse gatoya cingaruka. Yabaye giko mwijuru hagaragara bose bari ngaha. Fege janje nijari bwazimendake. Brother. Anakubwira ikintu kimwe. Uzokora mu buzima bwawe kandi kikagutunga kubesha. Ngira jana nanje nibyo nikenereye. Mu buzima. Oya mu buzima urazi inkubu ikintu gikenewe. Byasaba telefone abana nyene tube turiko turinjoyinga ngaha. Abana butuma duvungwa. Abaza bakuze u telefone sheri wawe nanje telefone sheri wanje. Ibi bivuga kuva kandi. Racyubwenge. Wahisha sasa rero tora amafone ngaho tunyarutse. Man. Urugurutse tuzotera imbere. Abandi muri tera gateka. Meza nanje fone yiwanje ngaho nanje ndamuhamagare. Ngiyoja kamba mubwira zanyaruke. Allo? Nsanga ngaho kwa mjama wanje Marezo ikintu ndakubwira. Haragashoka ibisaza gaciri karenze. We nsanga aho tuvugana nk'iminota 2. Namwandikiye araje. Sheri wiwanje araje. Welcome Maru. Marezo zicana ciza. God have mercy upon us. We none nturu wa Marezo. Ingwino twivuganire katino. Ingo ndakubwira ibintu byunguka. Nuwa wica. Oya ingwino wewe. We nona kufisa akagabo kakaguwe. Ile smoke ibo. Urabi ndomboreko. Rabi ngene kajyanye wewe. We raba. Ahuraja mu bandi ngure n'umushire. Oya wenda abiri ngene kameze n'ingene kasinziriye. Basi nyegera ntume ndakubwira. Korora amaguru ndakubwira. None Jena jenga hogira hinisha. Oya ntabyo gukinisha gira rero ndakwereka ibiri seriye. Uri kurambwira ko uje ari umugabo wanje kandi oya w'ibyo basi twabihevye basi mbabarira basi. None shiri aha wampamagara iki basi? Numva gutanguye kuza kuri sheri. Korora amaguru ndakwereke. None ivyo rimwe nibiki wewe? Kira ukunda kwerekere.
none wowe wampamagaye ngaho kugira nze gukorera uwo yari uri kare kunyagiriza amarezo kandi nzi yuko ari uri umugabo wanje urushere wanje twabihevye basimbabarira ushakire ntubizi utabaye urigirisha vy'abana irukunda kwereke ariko ivyo nzokuzigabanya sinzosubira basi rega nanyoye ndandukeya gusa igira none ntumene ivyo bintu vyanyu mwana kurora ngaha rero ndakwira kiruka Marezo niyo kuramukanga tunyarutse rero rega kamarizo karagwaha ibintu kaguma kagangabuka wazi ngene kagupfiriye agira karavyutse nyarufa riraho arasinziriye yasinziriye tunyarutse kugira kikangure twahijije amanon ducane kuraba Marezo mani ndake ducane kuraba Marezo mani je nta mwanya afise ariko aho wabonye rero bwa burofa bwawe rondera amahera Urazima misi yose ni mu marigari misi yose mu marigari we reka ndakubita inkuru mani ikijene y'ibisazi utaroze wana ya dewe dusize hajya yego hacha umwana wa Marezo TikTok mirimo waye napfuye yo mpejeje ntagutina sana ariko mutivyo bintu ariko sivyi wumvise bwa burofa bwawe ugorega n'ubuzinganutse bwiki ari nko ku mudemu wanje sambraga je nose nakugomora ariko nuko Marezo nyene mengo n'umwana yitonda nawo bundi burasama aya mabarabara ducamwe yose na yacu none ufise umusheri wawe nubwo utoba juste nubwo utoba umufise igakundira abi wapana kuvanga n'abantu babandi gaciye mwabari tekanda kwihoze gusa iyo ngeso Ingo garuka ha urazana wateye ndamushikanje cyane nawe niwe nyine ndakujana none je namufatiye amaguru oya none ntiyabitubwiye tubwire wamuzanye mukoreka ndakubaza wigiye bagutera inda je narabona ubu ntiyabona nari ngaha je ntanda nateye titwa brother ndakurest in peace ndakwica aha it is finished we nturenge ngaho nyene garuka ingo n'urushati ingo ntari ngaha ntabidusobanuriye Marezo nibiki wabonye amanyanga yawe sinama ndakubarira abagenzi ntako ntagerageze oya amanyanga reka ndakubwira ikintu kimwe muvandimwe warankoreye ibintu byinshi by'amabara wibaza ngo ndikijuju unkina amadiri wibaza ngo ndikijuju reka ndakwibutsa ikintu kimwe umunsi umbikira inzoga ngo izomboreze kinagukoreye niki I don't want peace. Oh no. I want problems always. cyo nagukoreye nico ndabira Marezo nukuri aha none nubona kushese Marezo jujya musi ntiyari sheri wawe Jesse we yaje sindavyibuka siwe wari waborewe so wari usika umeze nkuko bitagikunda no kuvuga Marezo nukuri kuba ntabyutse nariko ndakurabisha amaso abiri uko wabigira narakubona uko wakayengayenga ku gitanda canje narakubona ndakwihoza ubu naragize nuko Marezo ndakora no ku mutima nkuko unye Marezo numva no guhema ni wari ugihema ndakwibutse nande wakoze je utibuka wewe warankoze no kuzura ibyo warubyibuka Always. umvise ubu ntavyo gufyina je namaze kumva watenda mushikanje ntavyo Mamora